no borom yapharwi tini ang ani sungmung immediate question number 12. TTAADC haphango baithangni birindia eba khe police recruitment khlainani uansukmung todi tong, tongkhai buphuru recruitment khlaijaknai? Hambai. Honorable Chairman, chwng first EC meeting o no chini Tripura ni ADC baithangni birindia police no twlangnani bagwi Rajya Sarkar ni thani, haste haphangni thani o kaisa resolution rohornai, chithi rohornai hwnwi decision nalaikha. Boni yagulo chwng rohorlaikha. Chithi bo reply phaikha, time mention khaidi hwnwi, bophuruni simi chalok khainai hwnwi chithi bo phaikha, chwng reply rwya kho takswk jora. Jephru fund available wngnai, chini bagwi state government, haste haphang chwngno fund approval rokha hinkhe, chwng aphuru no ADC police twlangnai hwnwi uansugwi tongo.